Hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. Glory to Jesus. Mayibenathi Nkosi. Thank you, Jesus Christ. Kokuzithoba okhulu ke ndithanda ubulisa my father in Christ, uTata uMpostile uDunga. Hallelujah. Neyindoda eyasetyenziswayo nguThixo ukuze kuzuzeke nobami ubomi. Mayibongwe ke Nkosi. Umama ke ongekho phakathi kwethu ndiyakholwa ukuthi usemsebenzini. Bayinto yonke kum kakhulu. Kukho izinto eningazaziyo nina ngobomi bami bona abazaziyo. Kangangoba sometimes ndiye ndibasikizele because ndingumuntu odifficult kakhulu. Ayinguye nabani umuntu okwazi udila nami afumane the best out of me. Ndiye ndibasikizele sometimes ngoba ndandingumuntu ongumqwebedu, kodwa kuzothi kana ngoku njengoba ndikholwa kukho izinto abazisebenzayo kakhulu empilweni yami. Ndiyabathanda kakhulu. Inkosi basikelele. Ndibulise ke abefundisi bonke abakhona phakathi kwethu. Ndingabacalulanga ndibulise otata, obhuti nosisi, iyouth nosonto skolo egameni lika Yesu. Ndibulise ukhethekileyo ke ivisitors zethu zonke ezikhona namhlanje apha egameni lika Yesu. Siyazamkela kusebukhoneni bukatata wazo. Akukho ngakulobani endlwini kaThixo kodwa indawo yakhe nabanina. Hallelujah. Ome phambi kwenu ke kumzalwane uMadolo. Ndingumntwana kaThixo, ndisindisiwe, ndacholwa lilizwi likaThixo. La inceda kakhulu impilo yami. Ukana uzotshoga ngoku andikaboni enye indlela engaba yenye ngaphandle kokukhonza uThixo ophilileyo. Hallelujah. Ndingumuntu wamazwi ambalwa. Sometimes ndinirhalela uzifika ukwenzela banami ke ndenza into ende. Umtyambalala wento ende. Kodwa ndibona ukuthi ayindilungeli. Hallelujah. So sometimes ke ku right ukuthi icrocodile izazi ukuthi strength saso sisemanzini. Ingafuni uyoqabandula emaweni njengembila. Amen. Hallelujah. Andizomtyela xesha abangcwele, ndiyanithembisa ngokomthetho wami ndiyarhalela unityela. Sizawufunda phaa kwincwadi kaJohana uchapter 19 uverse ku28. Asifundele ke umakoti wakwaTata uBhokhwe. Amen. Amen. John chapter 19 verse 28. Ifunika ngelihlobo. Emveni koko uYesu esazi ukuba zonke izinto sezifezekile, ukuze sifezeke isibhalo wathi, Ndinxaniwe. Hallelujah. Glory to Jesus. Inkosi mayisikelo lufunda kwezulayo ngokunaona phakathi. Uthe utata apha namhlanje sizothetha ngesikhumbuzo sokuhamba kwale ngangalala enguYesu. Mayibongwe ke Nkosi. Ekwakuyimigudu emininzi eyenziwayo ukuze umuntu abuyiselwe kuThixo. IBhayibhile ekuqaleni kwiOld Testament amalinge enziwa okubuyisela umuntu kuThixo, kodwa kwakuxhelwa amaduna wamathole
nawe gusha. Mayibe nathi Nkosi, kodwa eyona aim kaThixo yayikubuyisela umuntu kuye. Mayibe nathi ivangeli, kodwa onke lamotyeli lawo aphanza azange abe nakho ukubuyisela umuntu kuThixo noba sexheliwe amavukuthu, kodwa akabi namandla wokususa isono emntwini. Mayibonge Nkosi, kukho izinto ezimbalwa ke endithanda ukuzithi gqaba malunga noYesu. Phambi koba ndizofikelela kule ndawo yokuba esithi unxaniwe. Hallelujah. Ndimbona uYesu njengendoda eyilida kwasebuncincini bakhe. Hallelujah. Kuthiwa kwakubakho ixesha loba aduke kunina njengomntwana, athe sawukhangelwa kufike ehleli nengwevu phakathi kwazo, kodwa ezisikela umthetho, emncince njalo. So ithetha ukuthi ke lento, ngoba izinto zonke uYesu azenzayo udemonstrate ukuthi sibone ukuthi into ethile iyakwazi ukwenzeka. Ngoba xa wayesenza kanje emncinci, akukho bani unokuzidela ubuncinci bakhe kwicala lobulida. Noba ukweyiphi age, kodwa uba ngabani uThixo ububekile ubunkokheli ngaphakathi kwakho, akumelezekanga wonganyelwe bubutyutyuse okanye bubugwala. Mayibe nathi Nkosi. Hallelujah. Yangcambaza le ndoda enguYesu. Hallelujah. Ndingakhange ndisitsale sonke istory, kodwa xa ndifikelela lapha emnqamlezweni, hallelujah, othi umntu akangqwaqo xa esehla apha, othi kwakungo-9 bakusasa, ngeli xesha le ndoda yenza la mazwi wokukhalela uyise ukuba eyishiya. Kutyhileka apha kum entliziyweni ukuthi njengoba sekungo-9 bakusasa, kususela ngezolo le ndoda iphantsi koluxinezelelo, ikulo kude kube leli xesha. Kuthi ubusuku bonke yayifakwe phakathi le ndoda, incinwa ngendlela zonke. Mayibe nathi Nkosi. Kodwa into endiyithandayo kuloo nto yonke, indoda uPilato, enye yamadoda azinkunqela naye saziwa, yiyo eyeza nobungqina obupheleleyo ukuthi ndimlinge ngeengcinga zonke, kodwa andifumenanga chaphaza lasono kuye. Mayibe nathi Nkosi. Uthi ke ningenza ngokokwenu, kodwa mna ndinguPilato, ezami izandla ndiyazihlamba, ngoba le ndoda lena ayinasono. Baqhubeka abantu ngoba ngabantu. Mayibe nathi Nkosi. Bamxwaya, bamsakanye entabeni yaseGolgotha, esindwa, ebethiwe. Utata seyibalule konke indlela ebekwenzeke ngayo empilweni yakhe. Mayibonge Nkosi. Abanye bathi hallelujah,
bayithatha kancane indima yevangeli nokukholwa. Bathi into yamahala. Kube apha kungcwelehwe kwabulalwa umntana womntu ozelweyo. Bathi wona hayi ivangeli imahala. Ibize egazini bazalwane. Yiyo lento kunzima nalapha kuthi singekaphi negazi njengoba etsholo mzalwane, kodwa kukho ukulwa phakathi kokwenza okuhle nokubi. Mayibe nathi Nkosi. Hallelujah. Mayibonge Nkosi. Lithi iBhayibhile ngenye imini uYesu ehamba nabazalwane bakhe. Ndiyaqonda ukuthi kwakusentabeni ngaphandle. Ethi ke ngoku aba bazalwane babesahambile beyothenga ukutya. iBhayibhile zesilungu ke zithi beyothenga inyama. Hallelujah. Lonto babeyoyithenga ke. Mayibonge ke Nkosi. Ethi iBhayibhile uYesu wabona ntokazi ithile ezalwa kwicala lamaSamari. Yathi ngoba uYesu yayindoda eli-gentleman eyayingangeni nje nakanjani emntwini, kodwa ngoba ifuna ukuphasa imessage eze ngayo apha emhlabeni kwelinenekazi, yangena ngendlela eqhelekileyo ebangena ngayo bonke abahambayo kulomhlaba. Wacela amanzi kule ntombi. Hallelujah. Intombi yanyusa intshiya. Yathi asinabudlelwane namaJuda. Imkhumbuza nge-religion. Mayibonge ke Nkosi. Hallelujah. Kodwa into endiyithandayo uYesu uyayithilela ukuthi xa ubungasela kulana amanzi ubungayuphinda uquqe emblanjeni, kodwa ubungasela kulana amanzi alilizwi likaThixo ubungawubuya uncanwe kwakhona. Hallelujah. Kwathi kanti inhliziyo lentombi ibivulekile, yalireceive ilizwi, yalahla umphanda. Mayibe nathi Nkosi, yangena esixekweni ayakwazi ukuyigcina. Hallelujah. Ubungasela kulamanzi ubungayuphinda uncanwe. Mayibonge ke Nkosi. Hallelujah. uYesu kule ndawo uthi Ndinxaniwe, utsho esemnqamlezweni. Benge nathi ekuqaleni ndibona ubunkokheli kule ndoda. Akayicompromise iagenda. Hallelujah. Akanikezeli futhi ngecebo enazo indlela. Esemnqamlezweni njalo ufikelwa kukunqana, kodwa athi phambi kwabathethela amazwi. Hallelujah. Aphosa amehlo ezantsi emnqamlezweni abone unina nomnakwabo uMaria noPetrose. Mayibe nathi Nkosi. Aqala be-responsible esengxakini, agqithise imiyalezo, i-instructions. Ebokoziwe njalo, kodwa angavumeli i-situation akuyo ukuba imongamele. Agqithise instructions because yi-leader. Mama nakunyana. Hallelujah. Bathi besakuhamba, khumbula kaloku uYesu uzelwe nguMaria. uMaria une blood relationship noYesu.
Therefore umntana wakho xa umbona ekwimeko ethile, automatically noba singava thina kabuhlungu kodwa wena uva kabuhlungu nangakumbi. Hallelujah. uYesu akayikhohlwanga loo nto, uwabamkisa kuqala phambi koba athethe la mazwi. Hallelujah. Wophile kakhulu. Odokotela bangatsho xa uphe kakhulu kudingeka amanzi emzimbeni wakhe ngendlela emangalisayo, kodwa waqonda ukuthi umama wakhe makasuke ukwenzela uba angayive yona ngxaki akuyo kangaka. Kodwa namhlanje ndithanda ukuthi sifunde into enye kule ndawo sendiza kwehla. Olena nxano alivezayo uYesu kum nawe kule ndawo ukuthi sincanelwe yena. Mayibonge Nkosi. Elibhayibhile kwincwadi kaAmos. Hallelujah. Lithi izwi lenkosi ndiza kuthumela indlala. Mayibonge Nkosi. Hallelujah. Kuthiwa iyouth izawusuka from coast to coast inxaniwe, ingalifumani ilizwi likaThixo, kodwa amanzi ingawanxanelwanga ifuna ilizwi. Mayibonge Nkosi. Sengaze namhlanje nobubane zile ezova amazwi asixhenxe, kodwa uYesu, hallelujah, ebe nguye esisa unxano lwethu kuye. Mayibonge Nkosi. Amen.